Buenos días, mi campito. Hola, Flores, buenos días. Mirad, estoy en el paraíso. ¿Qué os parece? Me he venido a Bali y no os lo había comentado. Bueno, estamos a día 26 y aquí estamos con Tarrija. Bien, empezamos bien. Con Torrija Matutina Flower Power. Y estoy en Londres. Llegamos anoche y nos grabé el día de ayer porque realmente si hubiéramos llegado por la mañana y hubiéramos así aprovechado el día, digo, pues venga. Pero es que realmente estuvimos todo el día en Alicante y nuestro avión salió a las 9 de la noche, vamos, que llegamos aquí a las tantas. Entre que aterrizamos, recogimos la maleta, nos vinieron a buscar y ya llegamos aquí, a casa de los padres de Sitten, pues eso, pasó un rato. Así que nada, y ya os conté en vlogs anteriores que nos íbamos de camping, que realmente no es un camping al uso, nos vamos como a un bosque, pero que tiene luego, tú puedes alquilar como una especie de apartamentos o casitas o pisitos, los hay de muchos tipos, hay cabañas, hay tal, y entonces estamos ahí en medio de la naturaleza. Y no es la primera vez que vamos, de hecho, la primera vez que yo fui, ya estaba grabando vlogs, es que hace ya bastante tiempo. Pero es que también hace mucho tiempo que grabo ya vlogs, madre mía. Ay, me acuerdo de aquella época cuando solo grababa vídeos en el canal principal. Y luego de repente un día me dio por subir vlogs y crearme un canal nuevo desde cero. ¿En qué estaría yo pensando? No sé, digo, estoy poco ocupada. El caso que menos mal, porque oye, es un canal que estamos disfrutando mucho todas. Yo la primera. Esto os lo contaba porque os voy a dejar el link por aquí si soy capaz de encontrarlo de la primera vez que yo fui a este sitio que vamos a ir hoy. Pero bueno, en fin, que es por la mañana y voy a desayunar. Y Sitten no está, porque se ha levantado muy pronto y se ha ido a la City, porque los padres de Sitten viven en zona 4 y la City es zona 1. Así que se ha ido para hacer cosas de trabajo. Angélico mío, se ha levantado súper pronto, tenía que hacer unos asuntos y él pues se ha ido para que le diera tiempo antes de que nos fuéramos al bosque. Al bosque encantado. Así que nada, pues yo me he quedado aquí durmiendo un poco más y nada, yo también tengo que trabajar, tengo que terminar el vídeo dominguero y lo quiero dejar programado, porque como no sé el internet que habrá allí en el bosque, ¿sabéis? Pues digo, no vaya a ser que me pase como cuando nos fuimos a la granja, que también había wifi, pero claro, no el wifi con la potencia que yo necesito, que necesitamos aquí en el campito. Y tengo que preparar también el vlog de hoy, que hoy es viernes, y los viernes toca subir un vlog fresco. Así que más de lo mismo, lo quiero dejar programado para cuando nosotros nos vayamos al bosque, pues que eso ya se suba y así que no falte de nada. Mirad qué vistas, tienen aquí un jardincito muy apañado y... a ver, aunque está un poquillo gris, ¿sabéis? Porque esto es Londres y en Londres pues siempre hay como una nube así perpetua, pero no llueve y no hace mucho frío, la verdad, se está bastante bien. Peor tiempo ha estado haciendo en Valencia y Alicante, no sé si más o menos en toda España, que ha estado lloviendo sin parar, que no es una queja, insisto, que últimamente hablo más de la lluvia porque estoy preguntándome dónde estaban las tazas en esta cocina. No me acuerdo. Bueno, veo aquí una limpiama, ¿no? Vale, hablo de más de la lluvia porque no llueve nunca, entonces es como el acontecimiento, ¿sabéis? Que llueva en Alicante o en Valencia es como raro, por eso hablo más, no porque me parezca mal, pero efectivamente ha estado lloviendo día y noche, unas inundaciones, unas cosas, claro, pues eso, en fin, un poquito de moderación, pero bueno, creo que ya está la cosa un poco más tranquila, pero aquí nada, cuando allí diluviaba, aquí hizo hasta sol. Un tecito, voy a hacer un té negro, como no. Y me voy a poner un poquito de miel. Mirad qué pinta esta miel. Manuka Honey. Mirad. Súper espesa, ¿eh? Qué rico. Por cierto, no lo había dicho, pero fui a la Pelu el otro día. Tampoco lo grabé porque es que he grabado mil veces cuando ya me hago las mechas y de todo. Así que ya os conocéis el proceso. Pero nada, básicamente me he repetido las mechas así finitas, porque, bueno, quiero que se vaya notando cada vez menos la transición a toda mi parte blanca y aún así, pues como a mí me crece mucho el pelo, si ya me va saliendo mi raíz y aquí no hay muchas mechas, pues es como que me voy viendo menos rubia.
y a mí me gusta verme rubia, ¿sabéis? Entonces pues yo creo que se nota bastante. A ver, toda esta parte ya tenía mechas, obviamente, pero aquí en la raíz ya tenía por lo menos un trozo así que era mío, entonces era como eso. Yo quería verme más rubia, entonces pues ya tengo las mechillas hechas por todas partes, otra vez de raíz. Y me noto que tengo como más luz cerca de la cara, que igual al principio no la habéis notado, pero sí, tengo un montonazo de mechas más, ¿veis? Así que mejor. Yo creo que igual el mes que viene, si puedo y me acuerdo, me las repito para verme un poquito más rubia, porque es que claro, yo acostumbrada a llevar todo el pelo decolorado de raíz, pues ahora el tema mechas, pues eso, aunque me gusta, pero pues ya sabéis que he estado muchos años con el pelo muy muy blanco y muy decolorado, entonces claro, es un gran cambio, un contraste. Entonces igual si me las hago, me las repito el mes que viene, pues me vuelvo a ver más rubilla, pero vamos, que aún así me veo bastante rubia, ¿no es? Pero bueno, y también me corté un poco las puntas, que igual no lo notáis porque encima me planché yo el pelo ayer, se me ha arrugado de dormir, pero bueno, me corté un poquito las puntas, que estaban ya un poco salvajes, y como a mí me crece el pelo muy rápido, ya lo sabéis, pues dije, mira, y me cortó como 3 dedillos así, ¿sabes? Así que las puntas que estaban por aquí ya un poco más vacías y más dañadas, de tanta decoloración, etcétera, pues nada, ya está más igualadito, y me desfilé también un poco la parte de delante, ¿sabéis? Para que haya un poco más de movimiento. Y ya está. Esas son las novedades peludas. Yo aquí sigo en mi paraíso. Estoy viendo los Instagram Stories de Marta, de mi querida Marta Dear Diary Vlogs. Ay, que está de viaje, surcando los mares. Y me da mucha envidia, porque hace bastante que no me pego así como un viaje de estos potentes y lejanos. Pero bueno, cuando sea posible, volveremos a las nuestras. Pero aquí ni tan mal, ¿sabéis? Estoy con el vlog ya. Y mirad, entra el sol por la ventana. De cuando en cuando se mueve así la nube, mira, ahora parece que se vuelve a ir. Cuando se mueve un poco la nube, entra el sol. Y esto en Londres, bueno, pues no es normal. Pero vamos, que estoy aquí tan tranquila, ¿sabéis? Siten todavía sigue por ahí, trabajando. La madre de Siten está trabajando. Y el padre de Siten se va ahora a hacer unas gestiones. Así que nada, pues yo estoy aquí muy tranquila y relajada trabajando. Así de gusto, la verdad. Hola, amor. Hola. You're back. Sí, ha llegado. ¿Cómo vas tan guapo? Gracias. Estás muy guapo. ¿Qué tal en la City? Cuéntanos, ¿qué tal? ¿Está en Londres bien? Muy busy. Muy busy. Petado. Está petado. Está petado. con Parece esto gente. normal. ¿Tienes hambre? Sí. Hambre. Solamente he comido un croissant. Para desayunar. Sí. Y un café con leche. Pues nada, amor, vamos a comer. Que tus padres, madre mía, lo que han traído, lo has visto, ¿no? Sí, he visto. Como nos vamos, ahora después de comer, pues han pedido comida india para llevar. ¡Qué rico! ¿Sabéis? Ahora os lo enseño, pero antes vamos a bajar las escaleras juntos. Y lo digo porque es que me hace mucha gracia, creo que siempre os lo comento muy a menudo, pero es que los escalones son muy pequeños, ¿vale? O sea, mirad, o sea, este es mi pie, que es pequeño, y ¿veis? O sea, tengo que bajar así de lado, con lo que me gusta a mí, bajar al trote las escaleras. Es una cosa, porque en casa de mis padres tenemos escaleras de caracol y entonces yo ya estoy entrenada y yo las bajo de 3 en 4, de 3 en 3, de 4 en 4. Bueno, cuando era joven, soy joven todavía, cuando era jovencilla, cuando era adolescente, bajaba los escalones a brincos, en fin, pero claro, aquí con los escalones tan pequeños me cuesta, como he perdido facultades. Bueno, mirad lo que han pedido, es como una especie de menú que viene ya así todo preparado en sus cajitas, ¿veis? Entonces hay como un curry con arroz y luego pues depende de lo que hayan comprado. Esto es naan y esto pues son patatas. ¿Potato? Pues eso. Y a mí me han pedido un curry de patatas con más cositas. Esto es naan y esto lo único es que tiene lentejas y no me lo puedo comer. Pero bueno, que comeré otra cosa, no pasa nada. Pero mirad qué buena pinta todo. Bueno, más verduritas por aquí. Porque como esto no me lo puedo comer, esto al final tenía patatas y berenjenas. Pero claro, o sea, es poquita cantidad. Y entonces, esto es lo que cené ayer. Y me dice la madre de Siten, ay, si lo grabas otra vez van a pensar que estás repitiendo comida. Y digo yo, bueno, ya ves tú el problema. Mirad qué rico. Es como verduras salteadas. Y bueno, me lo voy a comer con el rotli.
o pan nan. La verdad es que no los diferencio mucho, pero bueno, creo que esto es un rotli. El nan es más gordito. Y me lo voy a comer con yogur, porque ellos se lo comen también con yogur. Ah, bueno, y con una pasta. Y de que lo mezcle con pasta también. Y ya está, y así pues me lo como todo, ¿sabéis? Y mirad el postre, frutita variada. Esto es piña natural y esto es mango. Por cierto, la cocina de Sitten es lo más, porque tiene una claraboya ahí y otra allí, ¿sabéis? Así que entra un montón de luz. Bueno, y tiene otra ahí al fondo. Lo que pasa es que están reformando ahí un poquito y están pintando todo esto. Y tiene así la pared de una pinta rara, pero es porque lo están reformando. Y hay otra claraboya ahí, ¿veis ese foco de luz? Pues es luz natural. Amorcito, hace buen día. Hace buen día. Sí, hace calor. Hasta hace nada, mirad, mirad qué cielo. Y aquí algo está germinando, ¿eh? Aprovechando cualquier rayito de luz. Ya vamos de camino y he encontrado mis gafas de sol. Que no hace sol, pero da igual. Hace claridad y yo me siento segura. Mira, aquí vamos rodeados de comida. Mirad, que estas son Snacks. como los snacks y las patatitas estas indias que os he enseñado en alguna ocasión, que los padres de Sitten siempre nos traen. Pues bueno, vamos bien surtiditos para el fin de semana. ¿Qué os parece? A ver, que nos vamos toda la familia, quitando el hermano de Sitten que está de viaje en Miami. Pues vamos los demás, su hermana, con los niños y con su marido. Así que muy bien. Tengo unas ganas de llegar y de enseñaroslo todo, porque es un sitio súper bonito. Las que me sigáis desde hace tiempo ya lo conoceréis. Mirad lo que acabo de encontrar en la bolsa. Son pasas verdes. No las había visto nunca. Bueno, el bosque este está en Flitwick. No sé exactamente, pero esta zona es Flitwick. La zona. En esta zona ahora. En la que estamos ahora, Flitwick, que se escribe Flitwick. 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 Precioso. Mirad, ya hemos llegado. Y como veis, estamos en un bosque. Y hay pues, bueno, los contenedores, muy bien. Mucho árbol, mucho verde. Y luego pues hay casitas. Sí. Que bueno, que son cabañas, pero son casitas, que están muy bien. Pues os digo que no es camping, camping. Y luego también hay hotel, o sea, hay distintas estancias. Entonces vamos a estar en distintos sitios. Y nada, ahora cuando llegue os hago un house tour. Mirad, nos acaban de dar el pack de bienvenida y este es el sitio, Center Parcs, ¿vale? Lo digo porque hay muchos en Inglaterra y no sé si hay en otros países, la verdad. También. Where? Alemania. ¿En Alemania también? Ah, pues mira, pues hay en distintos países. Entonces, como veis, los construyen estas casitas, ¿veis? Esto que os acabo de enseñar, en pues distintos parques. Y nosotros estamos en este, Woburn Forest, pero hay varios más. Y bueno, esta es la guía de seguridad. Que, pues, yo qué sé, que igual ahora es un poco rollo, pero vamos, que está todo súper bien preparado. Y aquí pues nos dan una serie de indicaciones del check-in, de y luego un mapa de dónde está nuestro alojamiento. Que Sitten y yo nos quedamos aquí, en el hotel y spa. Y sus padres creo que se quedan en una casita de estas. Y mirad, está genial porque hay distintos tipos de casas, de pues eso, de todo. Y luego pues hay centros para hacer cosas al aire libre, ¿veis? Para ir con la bici, caminitos, todo. Y hay de todo, Action Challenge. Luego hay pues también restaurantes. Está muy guay. Mirad, ¿veis? Para comer, bueno, esto es a modo de resumen. Y otra cosa muy guay es que nos han dado unas pulseritas, unas wristbands. Y esto se lo está diciendo antes así, como estamos terminando de ver la serie The Leftovers. Esto me suena, igual si no habéis visto la serie, pues no suena nada. Pero hay un momento en el que los personajes se mudan a un sitio que se llama Miracle
no sé cómo se llamará en español, si han hecho la traducción exacta o no, pero bueno, como nosotros lo hemos visto en versión original, pues eso. Y entonces para acceder, la gente que vive en Miracle tiene que llevar como unas pulseras, por lo menos al principio o algo así, no sé. Pero es como que todo el mundo quiere vivir ahí en Miracle y solo pues ciertas personas viven y otros no, aunque quieren, no viven. Entonces para asegurarse y poder diferenciar quién vive de quién no vive, pues les dan como unas pulseritas y demás. Entonces he dicho, ¡ay, mira! Y como estábamos haciendo cola para que nos dieran toda, pues eso, la acreditación y demás, con tanto bosque y todo así tan bonito, digo, ¡ay! Digo, esto me recuerda a cuando estábamos viendo la serie. Igual, esto es Miracle, es igual. Aquí ese amorcito está trabajando en el móvil. No penséis que me está ignorando, no. Él está ahí a lo suyo. Multitasking. Ahora llueve. El tiempo aquí es crazy. Mirad qué bonito. Bueno, empieza a chispear fuerte. Vamos a hacer el house tour, que es todo precioso y maravilloso, pero escúchame. El pelo bufado. Ya verás luego el super look. Mirad, esta es la casita. Está guay, ¿eh? Aquí en medio, los pajarillos cantando. Bueno, ha llegado el momento de haceros el house tour. Ya habéis visto cómo es la casita por fuera. Y os voy a enseñar cómo es por dentro. La verdad es que es muy acogedora y tiene de todo. A ver, mirad. Esta es así la entrada, ¿vale? Y aquí tenemos un papel pintado en la pared como si fuera un bosque, parecido al que tiene Sita en su casa, en su cocina, pero en versión bosque. Pero bueno, en fin, súper chulo. El bosque de verdad está afuera, pero así queda todo muy temático, más rústico, con su mesa de comedor, con la zona de pues salón, un sofá bien hermoso. Ahí tenemos una tele y eso es una chimenea, silloncito y luego, mirad, aquí hay como una... vamos a ver cómo se abrirá esto. Así, muy bien. Mirad, una terracita, pero que es que estamos aquí en medio del bosque. ¿Qué más? ¡Ay, llueve! Mirad, aquí para hacer una barbacoilla y eso me parece que es una sauna, si no me equivoco, porque cuando vine aquí la última vez... Madre mía, qué pintas llevo. Sí, aquí, welcome to your sauna. ¡Tiene sauna privada! No veis nada, pero bueno, una sauna. Y esto está dentro de la casita esta que hemos alquilado. Entonces está súper bien, mirad, toda la naturaleza aquí, con los pajarillos cantando. Bueno, ahora está lloviendo un poco, pero bueno, lo que es la casita, cuando la alquilas, viene así, equipada con todo esto. Pero depende, ya os digo, de la casita que alquiléis, porque hay distintas casas. Y tiene aquí su propia felpudo interno. Muy bien, ¿qué más? Luego, aquí tenemos la cocinita, que tiene de todo, la verdad. De todo, como veis, bastante nuevo, muy bien equipado, con su cafetera, con su kettle, con... Esto venía ya, ¿vale? Y luego, a ver... una mini nevera, su horno, y esto será un lavavajillas. No, normalmente tiene lavavajillas. Mirad, tiene para guardar el vino. Lavavajillas será esto. Yes. Bueno, que tiene de todo. Como veis, me hace ilusión enseñaroslo todo, todito. Una pedazo de tostadora, y esto nos lo hemos traído nosotros, ¿vale? ¿Y qué más? Y luego pues las habitaciones. Aquí hay una habitación de matrimonio que, como veis, es espaciosa, tiene de todo, con vistas al bosque. Aquí tiene un baño. Y bueno, ya que estamos, lo enseñamos también. Nuevecísimo, todo estupendo. Madre mía, ir de camping así da gusto, ¿verdad? De hecho, voy a apagar la luz. Tranquilidad. Y esta casita tiene 3 habitaciones, ¿vale? Como os he dicho, Sita y yo nos quedamos en el hotel porque es que estaba todo reservadísimo y no había más casitas disponibles ni más grandes, así que no cabíamos todos aquí. Esta es la otra habitación, que también es doble, muy grande, también tiene su propio baño ahí dentro. Eso es lo genial de todo esto, que cada habitación tiene su propio baño. Vamos, comodidades varias. Y luego, esta es la otra habitación, que tiene 2 camas. Y aquí igual pues se quedan los niños a dormir con su propio baño también. Así que una maravilla.
No falta detalle. Y nada, vamos a arreglar un poquito pues la comida que hemos traído y demás, mientras llega la hermana de Sitten. Y luego pues os enseño cómo es nuestro hotel, que obviamente nos quedamos en una habitación de hotel, no en una casa como tal, ya un hotel. Pero como la última vez que vine nos quedamos en una casita como esta, pues no eso, que no sé cómo será la habitación de hotel. Tengo curiosidad. Y jolín, mirad qué bonito todo. Es que esto es una maravilla. Precioso. Acabo de encontrar una puerta secreta donde tiene la plancha, una cuna, una trona, una aspiradora, de todo. Que sepáis que este tipo de complejos, así... es que son turísticos, pero en realidad es para hacer lo que tú quieras. La última vez que vinimos vimos a grupos de chicas haciendo una despedida de soltera aquí, para venir con los amigos en verano y pasar unos días aquí de relax haciendo actividades al aire libre, para venirte con tu pareja y lo mismo, pasar un fin de semana tranquilos y pues eso, disfrutando de la naturaleza, o para venir en familia, no sé, yo creo que está genial. No estoy segura si en España tenemos cosas así, pero me parece una idea estupenda. Así que no sé si alguna ha venido alguna vez a un Center Parks, a un bosque de estos. Si es así, dejádmela aquí abajo. Bueno, estoy colocando la compra que hemos hecho y mirad qué maravilla he encontrado. El especiero. Que esto, bueno, no es que lo hayamos comprado a posta, pero esto lo tiene la madre de Sitten siempre en casa y se lo lleva para cocinar curry. Mirad qué maravilla. Todas las especias que necesita. Esto creo que es cúrcuma, semillas de mostaza. Esto no me sale ahora. Comino, ¿vale? En semilla. Esto nunca me acuerdo lo que es otra semillita me parece. Esto creo que es chili powder. Esto... Yeah, I said that already. Creo que esto es cilantro en polvo, me parece. Y esto es clavo. Mirad. Parece madera, pero no lo es. Y bueno, sabéis cómo huele esta cajita. Oh, ya lo hemos colocado todo, así que ya nos sentimos como en casa. Mirad, qué salsita. Hot and sweet chili sauce. Esta no pica casi. Sí, tengo... ¡Oh! Con la habitación. Y ya, bueno, la nevera no es muy grande, pero como veis ya la hemos llenado de cosas. Todo está arriba. Uno de los baños tiene hidromasaje en la bañera, tiene un jacuzzi. Qué bueno. Sí, de hecho, cuando vinimos la última vez, en la casa que nos quedamos, nuestra habitación tenía baño dentro y la bañera tenía así jacuzzi. La verdad es que es un puntazo. Es un puntazo. Con las vistas aquí también. A la barbecue. Tenéis que venir, flores, si podéis, venid. No os pierdáis las aves salvajes del lugar. Espera que hago un zoom. Mira. Mirad, vamos de camino al hotel y aquí tienen casas como en un árbol. O sea, no... Bueno, no sé si están en un árbol 100% o igual sí, pero desde luego están elevadas, ¿las veis? Y ahí te puedes quedar a dormir también. Esto no estaba la última vez que vinimos. Wow. Mirad qué chulo. ¡Ay! Madre mía, esto es precioso. Vale, ya hemos llegado al hotel. También tenemos bosques por aquí, pero está ahí al fondo. Y está justo al lado del spa, porque ya os digo que aquí hay de todo. También hay como un pequeño centro comercial y demás. Entonces nos quedamos aquí. ¿Lo podéis ver bien? Estoy apuntando. Ay, mía, es que no veo. Bueno, sí, ahí. Lakeside Hotel. ¿Qué os parece este saloncito en plan anfiteatro? ¿Y ese sofá? ¿Qué me decís? ¿Qué me decís? Esta decoration. Oye, esto parece cómodo, ¿eh? Ese silloncito. ¿Y esta hoja de madera? Molt bé. Procedamos a ir a nuestra habitación. Qué tranquilo. Más hojas. Yeah. Desde luego las hojas están por todas partes. En la pared y también aquí. Ahora lo entiendo todo. Esta es nuestra habitación. Y ahora tenemos que abrir con la pulserita.
Espérate, que atine. ¡Ring! Me encanta. ¿Se enfocará esto en algún momento? Enfócate otra vez. ¡Oh, que tenemos un pasillito aquí! Todos nuestros pisos Tienen pasillos todos nuestros pisos. Hasta las habitaciones de hotel. Vamos a ver qué es lo que tenemos. Oye, pero está muy bien. Baño. Sí, es el baño. Es como el tocador del baño. Mira, que pasillo. bien, secador. Porque al final me lo he dejado. Me he traído solo la plancha. Con el lavabo aquí. Con un butacón. Así. Y aquí un cuenco con unos cubiertos. No vaya a ser que quieras comerte una ensalada mientras te haces el eyeliner, por ejemplo, ¿sabes? Digo, aquí tenemos la ducha. Oye, qué original. Y a ver, y entonces lo que es el... Bueno, aquí hay un pedazo de espejo. Y aquí tiene que estar el váter. ¡Ay, aquí pequeño y privado con una lamparita! Mirad. ¡Ay, ay, ay! ¡Qué cookie! Pues nada, muy bien. Todo aquí separado. Todo separado. Y aquí tenemos el resto. Oye, pues está muy bien también, ¿eh? Muy chulo. Me encanta, la cama parece súper cómoda. Ahora la vamos a probar. Mirad qué vistas. ¡Qué vistas más! Tenemos un río ahí, el lago este. ¡Qué bien! Lo digo este porque aquí creo que es donde se pueden hacer actividades con kayak y demás. Y estas deben de ser las otras habitaciones. Con nuestra terracita. Oye, las vistas una pasada. Y luego mirad, nos han puesto aquí unos muffins, unas frutitas. ¡Qué detalle! Y ahora ha llegado el momento, Flores, de probar la cama. Evi, Esto. 1, 2, 3. 1, 2. Me he clavado la toalla que... Mi espalda. Hemos hecho el salto, el tirabuzón invertido para atrás muy mal. Tengo la toalla aquí incrustada. Que encima está muy bien enrollada y doblada. Uy, me he hecho un pareado. Ay. Bueno, en fin, que nos hemos puesto a saltar, nos hemos venido arriba y estaban puestas las toallitas así en plan mono. Bueno, en fin, quitando esto. Pues muy bien, ¿no? Tot bé. Así que nada, todo correcto. Y ahora volvemos porque creo que su hermana ya ha llegado. Tea. Sí, Coffee. tenemos de todo. Un kettle Bien también. fuerte. Todo estupendo. ¿Esto es nuestro? ¿Is this ours? No. ¿Qué hay aquí? Más cosas. ¿Más cosas? ¡Ostras, me muero! ¿En serio? No tenemos ostras. No tenemos ostras. Este es el kit de bienvenida porque, claro, la reserva de la habitación la ha hecho la madre como si nosotros también viniéramos a la conferencia. Entonces yo no sé si todo esto son detalles que dejan, claro, pues un poquito de café, unos cereales. Oye, qué bien. Un pedazo de bote de té. Bueno, una caja de té. Pues sí, debe ser que esto nos lo... Pan, un poquito de... ¡Ay, croissants! Oye, qué Croissant. detalle, qué bien, comida gratis. Y un montón de mermeladitas de No estas. es gratis, es incluido. Bueno, sí, gratis, está todo incluido. Aquí no hay nada gratis. Está todo incluido, ¿no? Pero que me refiero. Que es un detalle que dentro de lo que pagas, pues te pongan esto, ¿sabes? Yo qué sé. Sí, eso lo he enseñado antes, la fruta y demás. Bueno, en fin, qué genial. Todo genial. Y en el minibar tenemos zumo y leche. Nada, estupendo, amor, ¿no? No. Sí, sí. Mirad, esto es lo que hay abajo del hotel. Está conectado como con este sitio, mirad, parece como un polideportivo. Mirad qué guay. Creo que aquí es donde hicimos badminton la última vez cuando vinimos. Una proyección. Oh, Sports Café. Ah, sí, y cenamos ahí. Ya me voy acordando. ¿Veis? Hay tiendecitas y tal, un Starbucks ahí. Muy guay. No nos hemos cortado, nos hemos pedido una pinta de Estrella Galicia, ¿sabéis? Porque está bien rica y fresquita. Fresquita, fresquita. Y mirad qué bebida más guay se ha pedido Krishna. Tiene fruta de la pasión, mirad qué pinta más buena. Es más grande que yo.
Cheers, florecillas. Mira si te. ¡Oh, qué bien, qué alegría! ¡Zumo de lúpulo! Ha llegado la cena. Bueno, estos son patatas fritas con jalapeños, queso fundido, salsa picante y de todo. Y mirad qué más. Mirad, fish and chips, aquí una ensalada, más patatas, las croquetas, la comida de los niños. Mirad qué pinta. Chicken wings, alitas de pollo. Esta ensalada está espectacular, aunque igual ya no lo notéis porque la hemos movido. Esto es queso halloumi y luego tiene calabaza y rúcula, endivia, o sea, tiene una mezcla aquí maravillosa y está riquísima. Tiene tomates secos, así asaditos. Bueno, en fin, que está riquísima. Vamos a jugar al pool. Mirad, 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 mirad. Que la verdad es que nunca he jugado, porque yo solo he jugado al billar de toda la vida, ¿sabéis? Con las bolas con sus números, que también lo hay. Pero aquí se ve que, sobre todo, juegan al pool como tal. Ah, so we have to go to the red one. Que realmente yo creo que es más o menos lo mismo, solo que aquí en vez de tener las bolas, son más pequeñas. En vez de tener números las bolas, van por dos colores, por equipos. Y entonces pues unos son amarillo, otros rojo y así. Pero bueno, yo creo que es más o menos lo mismo. ¿Veis? No sé. Pero es del estilo. Dale caña. Bueno, a todo esto soy malísima yo en este tipo de juegos, porque entre otras cosas nunca juego. Veo que Siten es tan malo como yo. O sea, meter la blanca es malo también en pool. Debe ser. Somos malísimos. Esto es lo que nos pasamos haciendo todo el rato, dándole las bolas y ala. Y se van moviendo por la mesa, ¿sabes? Qué flores, que espero que os haya gustado el vlog de hoy. Disculpad que no os mire, pero es que con tanta oscuridad no quiero tropezarme. Como veis, nos espera un fin de semana tranquilito. No sé si mañana grabaré o grabaré ya el domingo. No lo sé, igual grabo mañana también, porque el domingo es cuando nos vamos, lo que pasa es que nos vamos al final del día. Pero bueno. ¡Ay, patitos! No los podéis ver, sí, ¿los veis? ¡Ay, patitos! ¿Pero qué hacéis ahí? Los tres en fila, míralos. Adiós, la familia de patos. Bueno, esto es genial, de estar aquí en la naturaleza. Bueno, pues eso, que os grabaré mañana o el domingo, probablemente mañana. Y así os enseño lo que vamos haciendo, pero vamos, que va a ser un fin de semana tranquilito y en familia. Así que fenomenal. Espero que no haga más frío, porque de momento se está súper bien. No es una cosa exagerada. Así que nada más, flores, espero que os haya gustado el vlog. Si es así, dejadme muchos likes, comentarios de amor. Decidme si alguna vez habéis estado en este bosque o en alguno de los otros bosques que tiene Center Parcs. Y nada, y nos vemos en el próximo vlog. Así que hasta la bye bye. Si éxito está delante, ocupado. Así que me despido. ¡Chao!